Mogo maɓɓe kan, so ɗuuɗuɓe e maɓɓe, ɓe yaltataa, ɓe yaltataa few. Ɗuuɗuɓe e maɓɓe, ɓe yaltay hay ka quartier ji si innama manifestation. Ɓe yaha ɓe jooɗoyo ka lieu ji kipe. Yaa ton ɓe cila. Et puis, mi fenanay on fenande wootere. Hooreeɓe ɗuuɗuɓe, innuɓe ko ɓe jeune leader ka axe. Ɓen, hiɓe wontidi e la. Assalamu alaikum, musidɓe. Big Soul 224. Désolé pour toutes les personnes qui comprennent pas Pulaar, parce que bon, dans cette vidéo, je vais parler en partie en Pulaar, quoi. C'est une mise au point vraiment importante pour que certaines personnes comprennent. Voilà. Haray ko par rapport e ko woni kon e feƴƴude. Gila hankin e ciyankin. Voilà, woɓɓe haray no yi'ude, woɓɓe haray no nanude. Vous comprenez un peu. Bon, il y a des gens, no woodi wonɓe lan e windande, mi aynike message ji et tout ça. No woodi nodduɓe lan. Bon, e alaa e faamude, bon, ko woni e feƴƴude par rapport e attaque ji, yimɓe ko woni e attaquude, winda commentaire ji, waɗa publication ji, poco pacanno. Explique non. Hiɗon anndi la Guinée? Fewndo, si tawii a wowlii piiwun, ko tawata woɓɓe goo, ɓe faalaaka nande, ɓe immoto directement, ɓe yenna ma, hein? Ɓe koola ma étiquette ji, Ɓe essaya yowugol haalaaji e hoore ma, c'est-à-dire fii maskugol ko wowluɗaa kon ko, c'est pas si, mi anndaa si tawii ɗon faamude, au fait. Si tawii ko wontirɓe ka opposition, ɓe nano a soodaama. Oh, tu es vendu. Oh, himo faalaa passeport diplomatique. Oh, himo faalaa part makko on Simandou. Wano non quoi, poco paca. Vous comprenez un peu. Si tawii ko wontirɓe ɓen ka laamu, si a wowli ko ɓe faalaaka nanugol, ɓe na, oh, tu es un ethno. Oh, ko a ethnojo. Patati patata. Si tawii ko min concerni ɓe na, ko ɓay na pullo woni ka laamu. C'est comme ça. Jooni non, si tawii na a pro ɗa, na a pro ɗa, ɓe na ko a naafigiijo. Je sais pas si vous comprenez un peu. Ko woni kon e feƴƴude, min mi wowli piiwun. La wowlude kun neeɓi seeɗa. Gila tan Alpha Condé, au fait. Par rapport e manifestation ji ɗin. Ko mi wonno kon e wowlude, ko ɗum mi woni e wowlude haa jooni. Mi anndaa si tawii ɗon faamude. Min mi wonanaa manifestation ji ɗin la Guinée. Parce que hiɗen anndi ko honno manifestation ji ɗin feƴƴirta la Guinée. Ko ɗum mi wowli. Ko ɗon kadi mi jogii. Si ɗon faala, c'est-à-dire poco pacanne wolon kala ko faalɗon. Inne no, ko mi soodaaɗo. J'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre. Manifestation ji ɗin en anndi ko no ɗi feƴƴirta hakkunde mon e Allah. C'est-à-dire, si on ndaari, gila manifestation ji ɗin fuɗɗa waɗegol, ko njelo maayi. Ɗum ko honɗum changé? Ko question on ɗo, ko ɗon question ɗo ɗon posugol, au fait. Ko njelo maayi, ko honɗum ɗum changé? Ko njelo waali ka berɗe Bambe to? Ko njelo nanngaɗo soka e hoore tooñe? Ko piiji honɗum honɗum waɗi ɗum, ko honɗum changé? Est-ce que ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? Ka fuɗɗagol tawo. Ko manifestation itti Alpha Condé ka laamu? O waye. O waye. Il a fallu ɓe o addi, ɓe o formi fii dandugol mo kanko. Ko ɓen ɗon retourni contre makko. Ko ɗum itti mo ka laamu. Na fii manifestama dey. Anndaa si tawii ɗon faamude. Donc manifestation fuy changeata. Ko ɗum kadi min ni. Hay gooto ta yaltu ka axe. Parce que eɗen anndi, na fow yaltata. Ndaaren hay Conakry. Hay Conakry, Conakry ka wona ɗon. Ɓe kawtoru tare ɓe famintinni fus waɗa. Jokki haaju maɓɓe. Hay Tawya. Tawya e Kipe. Ɓe yaltata. Saare haalaka ɓe yaltata. Hay no ɓe yaltata. À l'intérieur ɓe yaltata. Ko pay koy koy ka axe. Puis ɗum kadi ka axe. Na hay moko baɓɓen de. Moko baɓɓen ka axe ɗuuɗuɓe e maɓɓe. Ɓe yaltata, ɓe yaltata few. Ɗuuɗuɓe e maɓɓe, ɓe yaltay hay ka quartier ji si innama manifestation. Ɓe yaha ɓe jooɗoyo ka lieu ji kipe. Yaa ton ɓe cila. Et puis, mi fenanay on fenande wootere. Hooreeɓe ɗuuɗuɓe, innuɓe ko ɓe jeune leader ka axe. Ɓen hiɓe wontidi e laamu ngun. Oui, ko ɗum mi yetto on hannde. Ɓen hino jonna mbuuɗi. Ɓe yaltata. Ko paykoy toso koy, paykoy en to paykoy yaltay koy koy ka laawi. Est-ce que ɗum ko ko haani? Après, ɓe wara paykoy, neeniraaɓe wulla, yimɓe wulla. Après, ko joɗagol ɗo, o, ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗi, o, wole balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Après, mo kala feƴƴa, jokka haaju mum. Ça sert à quoi? Ɗum ko honɗum woni e nafude? Ko honɗum ɗum woni e nafude, au fait? Donc, ɗum min ni. Jooni non, après, wontan ɓe opposition. Wono ɓe innde, "Oh, tu as vendu, pareil." Mi tewi. Mi tewi. Si c'est le cas, c'est que j'ai bien fait. Et puis, si a ndaari e nder on opposition, wono ɓe noddude, fii yo manifeste, hannde, hannde, RPG no e ɓen. RPG waru ɓe njalo. Waru ɓe njalo. Hannde, hannde, ɓen no tawa e wonuɓe ɓen e noddude, fii yo yalte manifeste. Est-ce que c'est logique? Est-ce que ɗum no nani? No nani? Et puis, ni, ndaare gouvernement on. Ko hombo woni hooreejo gouvernement on? Ko Bah Oury. Bah Oury ko honto iwri? Ka opposition. Bah Oury, hari ko membre jo FNDC. Ah, ɓay CNRD laamike, ko yimɓe FNDC njalo ɓe jonni poste ji. Yimɓe buy no noddude ɗo fii manifestagol hannde ko poste oy ɓe woni e ɗaɓɓude. Mi nalɓe fow, kono ɗuuɗuɓe e maɓɓe, si ɓe jonnaama poste oy, ɓe faamintinoto na kamɓe wonno e noddude yo manifeste. Pourtant, hara yimɓe buy maayi e nder manifestation ji ɗi kamɓe ɓe noddi. Et puis, hannde, hannde ka wonɗen ɗo, e nder ɓe wonuɓe noddude yo manifeste, ko njelo woni Lagine? Ko njelo jooɗii ton? Ko njelo yaltata manifesto? Yeru wonno ɓen ton, ɓe majjinii ɓe. Fenike Mangi e Billo Ba, ɓen ɓe mutinii ɓe. Aliou Ba, ɓe nangii mo ɓe soki. Ay ngiiru ŋaañaaki. Ay ngiiru ŋaañaaki. Ɗuuɗuɓe no e ɗum. Ɓe jooɗii ka muuti. E non, non, e pay ko yaltu. C'est la lutte qui libère. C'est la lutte qui libère, mais quelle lutte? Dans quel contexte, dans quel cadre et comment? La lutte, c'est la manifestation de rue qu'on appelle à Conakry. Innugol pay ko yaltu. Et puis en face, il y a ɓe men ka axe. Iɗen ko criminel ɓe. Ko criminel ɓe. C'est-à-dire, je sais pas, mi anndaa kono no mi expliqueranta ɗum koy woɓɓe fii yo ɓe faamu. Ko criminel ɓe moolanaaɓe, ɓe yahay ɓe fella pay koy koy. Ɓe naata hay ka cuuɗi. Ɓe waɗa n'importe quoi. Depuis toujours. Depuis toujours. On anndi ko fii honɗum alaa change de. Gila CNRD ari ɗo ko njelo maayi. On anndi ko fii honɗum. Ɓe wonnooɓe warde tan Lansana Conté. Ko ɓen, c'est les mêmes personnes wonnoo e warde tan CNDD. C'est les mêmes personnes tan Alpha Condé. C'est les mêmes personnes ko ɓen woni ɗo haa jooni, ko kamɓe. Ko kamɓe woni ka police, ko kamɓe woni ka gendarmerie. Ko gootum. Ko gootooɓe ɓen woni ton. Mi annda, woɓɓe goy no faamude, kono woɓɓe ɓe faalaka faamude. C'est-à-dire, na ya wowlu ɗin ɗon goongaaji. Directement, tu es vendu. Directement, ko a soodaaɗo, ko a yeeyaaɗo, o ko a pro tel. Min mi wata wonugol pro goɗɗo. Jamais de la vie. Mi wata wonugol pro goɗɗo. Je le dis ici. Maintenant, bon, calculez comme vous voulez, croyez ce que vous voulez. Ça, c'est à vous de voir. Wono ɓe yenude pocca pacca no wowla wowla. Ça me fait ni chaud ni froid. Lankirɗa ñan. Lankirɗa. Donc, c'est un peu ça. Yeru ɓe faamaali ɓen. Wonu ɓe landaade, hara hino ɗo mise au point on quoi. Ko ɗum woni ton. Min ni, affaire manifestation Lagine. Mi tawta, mi wonana. Si yimɓe ɓen jentike lan min, hay gooto yaltata. Parce que na Lagine fof yaltata ka axe. E on yiyay, on yiyay. Ndaar déjà Sar nen fen ɗo. Ɓe na diisoriiɓe partout. Si a yi wonuɓe. Hey, Lagine na pays de droit de, ko dictature. C'est la dictature. La loi du plus fort. Laamiiɓe ɓen, kono ɓe ariri ka laamu. Pinka, ɓe fellu. Ɓe ari. No sikkude ɓen ko manifestation un darnata ɓe. Hein? Ko ɗum darnata ɓe, ko ɗum majjinta ɓe. Ko ɗum mannotoo ɓe. Et puis hoolorɓe communauté internationale yo intervenu. Yahay jento ɗon, ila Cellou Dalein Diallo, kumpital. O wowli kanko tigiri position communauté internationale par rapport e ko woni kon e feƴƴude la Guinée. Ɓe sofintinnaaka. Au contraire, hiɓe gollidude ñan e sooriiɓe ɓen. Union européenne, ɓe ka CEDEAO, ɓe CEDEAO, ɗo renti ɓe kondanɓe ɓe ka AES. On nani ɓe wowla fii la Guinée? Ah, donc, faami a nani. Mawɓe ɓen ka axe, mokoba ɓen ka axe. Si ɗon waawi haɓɓugol paykoy mon koy ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu, haɓɓe ɓe ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu nan. Haɓɓe ɓe ka cuuɗi fii ta ɓe yaltu. Ko criminel ɓe yahata ka axe. Pinkaaje ɓe jogii, si ɓe felliima a maayi, si a maayi a perdi. Ɓe woni ɓe nodde ɗo fof yo manifeste. Sa inni ɓe jonni yo ɓe lintu yimɓe tato, nayo, waraaɓe. Ara ɓe mantaaki, ɓe anndaa. Ah. Donc c'est un peu ça. C'est un peu ça quoi. Bon entendeur, salut. Big Soul 224.